Stell dich da zu den anderen. 91 Pfund, 1,75 Meter, halb und aufrecht, Wuchsform schlank, Augenlage mittel, Lippen dünn. So, nächste bitte. Gesichtform oval, Nummer 3, Hautfarbe grau-weiß, Backenknochen vorspringen, Haarform gewählt, Augenfarbe blau-grün. Danke, Schwestern. Ihr zwei seid fertig, ihr könnt jetzt gehen. Cittenecht, wirst mich erfrieren. Nestice. Nádhera. Kovadlinka ze Solingenské oceli. Oteď se. A narovnej se jenom Slovani se hrbí. Studovala jsem v Tropau. Bel tam zwokhaus. Víš, co to je? Blasinec. Správně. Teď mě ale potřebují tady. O.B. et. Stinfia ginekologii. Poznávaš se? Ve skutečnosti si jiná. Tvára se není jen tam, ale v duši. Ty jsi k nám snad jenom zablúdila. Pro život je to zlé, nikoli provědu. Bílá vrána je cenější než Hejno Slapic. Ja? Sie ist bei mir. Gewiss. Na los, šnél, šnél. Hopp, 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 schneller, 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 Bewegung, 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 beeilt euch, husch, husch, vorwärts, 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 auf die Nacht zu gehen da hinten, kommt schön, schnell, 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 nicht einschlafen, bitte. Ich liebe ihn, zbrzni, kann nicht leid. O nic v podstatě nejde. Je to čistě kosmetická věc. Keine Angst, Gretl. Vysprchuješ se a budeš zase čistá. Neudělám tě bolest. Jenom ty budeš vědět, co zobětovala ten chlap nic. Zůstaneš, jaká seš. A kromě toho je to předpis. Pojď. Chlapy by z toho měli zbytečně výčitky. Nebo by se cítili s tebou svázání. Tady není provinu nebo soucit místo. Chlapy by zase. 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 Hier, Gretchen. Willkommen unter den Frauen. Schließt euch dem symbolischen Bündnis der gefolgschaftstreue SS an. Ihr bekommt ein Zeugnis, dass jeder von euch ein Kind mit einer rassereinen Frau gezeugt hat. Die Sonne geht unter. Übertragen wir diese reine Flamme in den Schoß der heiligen Natur. Möge sie nie verlöschen. Die neue Empfängnis bekommt den Segen einer neuen Sonne. So werdet ihr Ritter des Ordens Blut und Sonne des Lebensbords.